Hello, Mising réngam kumrík surung takam ngo Runam Doley bí, ngok Runam Doley official YouTube channel sopé odokké ngok Runam Doley Miri Mixer Facebook page sopé takam kumrík sudung. Dekko ikang video imanam, odok kako silo noluk kéralopé damakan video abangko ma bitakku. Appíngé kinna dung bor mukolité po:rak solil dung émna. Silo second longé. Oke, tolok gela nolumpé appíngém dekuaye ngo. Nolu video sém last do kabil langka. Guys, alaké rutu. Mane ngadung, gorom dung pura doné je. Guys, pítu bong jaga sopé. Gate do píma arda, gate do pímlé odokké nolum appíngém dekuabe. Membere. Guys, ngolu supak gate do píran na bong. Ajam bong gate do. Kangkano dekho itu. Guys. Guys, supak ngolu finally gate do pítamung, main gate do. Guys, so guys, finally ekdom original gate, main gate. Singla moja motak kintu isi dam. Guys, sémpé moja mola tung. Guys, gate lampu dopé kangkano apor mattak. Mojapé. Ara bor mukoli po:rak sokké sa aipé. Guys, ngolu supak gerakkubong mane. Alaké gíkupénam tu. Jima pagiyépé. Oke, video sé kapé ikahon édíko mane solve tomang video sé. Aito mang, aiyop topatomang mane gorom gorom bagor ajak barokan. Oke, aiyop topatomang guys. Odok yang silok video sém sobo lépobong. Lalu aptung kapo kamolo like, comment, share, odokké ngok channel subscribe kai anu garo mulo. Ngok channel sém subscribe bilé langsa.